Mu ntumbero yo kwifurizanya Noel nziza, ishirahamwe ABMPD rifashe mu mugongo na Fondation Terre des Hommes ryatunganije kuri uyu wa 28 Kigarama inyigisho ku bana b'impunzi z'abakongomani basanzwe baba mu gisagara ca Bujumbura. Iruhande y'izo nyigisho zerekana uburenganzira umwana asanzwe afise, Valentin Havyarimana arongoye iryo shirahamwe aratanga insiguro yatumye batunganya ico gikorwa. Ibikorwa twateguye hano ni ibikorwa byo kugirira Noweli abana b'impunzi na cane cane abakongomani baba ngaha mu gisagara ca Bujumbura muri Bwiza. Iki gikorwa naco rero kikaba cafashwe mu mugongo na Fondation Terre des Hommes, aho no kuvuga yuko nashoboye kuronka uburyo mu mashirahamwe akorera ngaha mu gisagara ca Bujumbura muri zone ya Bwiza, na cane cane mu kwankadra urwaruka rw'impunzi, na cane cane nabo nyene mu kubigisha ibijanye n'ama droits yabo, amateka yabo. Aha rero mukaba mwabonye neza yuko twateguye Noel, mugabo imbere yo gutangura ico gikorwa twatanguye inyigisho. Mwabonye ko twatanguye ku bijanye na corona, twatanguye n'ibijanye n'amateka y'abana, kubera umwana ku isi, yaba umukongomani, yaba umunyarwanda, yaba umutanzania, bose bafise amateka amwe, ama droits amwe. Ico gikorwa rero, nkuko mwakibonye, ni igikorwa cafashijwe na Terre des Hommes, Fondation Terre des Hommes. Kizomara amezi 6 turiko turagikora. Uno munsi rero mukaba mubona yuko abana bari hano, aba bana bava bagira bafungurirwe, baronke ivyo banwa, batambe, banezerwe, kubera muri abo bana b'impunzi hari abo usanga harimwo abana badashoboye kuronka ivyo gufungura, canke murabizi ko ku munsi mukuru wa Noel abana bararonka ama cadeaux. Natwe rero twashatse gufasha aba bana nabo bumve ko bari mu gihugu ciza, bari mu gihugu kirimwo amahoro, kirimwo urukundo. Arakaza Abigail, umwe mu bana baronkeje izo nyigisho, arashima ko iryo shirahamwe ABMPD ribafasha mu kubaronsa imfungurwa n'ibindi bikoresho, harimwo n'ivyambagwa. Kuvuga ibyo twize kw'ishuri, twaryohewe kwiga gucapa abantu hamwe n'ibindi. Baradufasha abana bo mw'ibarabara, bakabaha impuzu, bakabagaburira. Ndaryohewe, batugaburiye, baduhaye ico tunywa, baturyohewe. Havyarimana asanzwe arongoye iryo shirahamwe asigura ko umwana uko ari kose, yaba umurundi canke umunyamahanga, bose bafise uburenganzira bumwe ku bijanye n'agateka k'abana. Kubahiriza no gukingira agateka k'abana akaba ari kimwe mu vyo iryo shirahamwe ABMPD rishira imbere, nayo inyigisho baronkejwe zikazobafasha aho bazoba bari hose. Akizera kandi ko bagiye kuba imboneza z'abandi bana. Cyane ishirahamwe ryacu riraharanira agateka k'abana. Murazi neza yuko umwana iyo agiye gukoreshwa mu kudandaza ibiyayuramutwe, agateka kiwe kaba gahonyanzwe. Umwana iyo anywa ibiyayuramutwe abihawe n'abantu, urabizi neza ko abadandaza ibiyayuramutwe n'abantu bakuze, agateka k'umwana kaba gahonyanzwe. Twebwe rero dukorera muri ibyo bisata bibiri, ni ugukingira agateka k'abana kakubahirizwa, na cane cane ko dusanzwe dufitaniye amasezerano n'ubushikiranganje bwo gufatana mu nda. Dusanzwe dufitaniye amasezerano, ico novuga mu gifaransa le partenariat, dusanzwe dukorana. Murumva neza yuko umwana aho ari hose yama afise agateka kiwe, yaba umurundi, yaba umukongomani, yaba umunyarwanda, yaba umutanzania, ari muri kino gihugu, aho ari hose ku isi. Ni ukuvuga yuko duharanira ako gateka k'umwana. Yaba bana kuzi inyigisho baronse, ni ukuvuga ngo birabafasha, na cane cane murabona ko twagiye twigisha abakuze, twabagabuye mu migwi ibiri, harimwo abana bato bato. Bajya abana bato bato, hamwe mu mwabibonye neza, twagombye kubigisha biciye mu gucapa. Umwana umwe wese yagiye aracapa ivyo yumva, ni ukuvuga ngo turabe umwana ibimurimwo. Aba bakuze nabo rero, kwizi nyigisho baronse, ni ukuvuga ngo uno munsi baramenye: mbega agateka kanje ni iki? Mbega agateka kanje ni akahe? Mbega ninde kubahiriza agateka kanje? Ivyo byose murumva neza yuko ni kimwe rero mu bituma abana bumva yuko bubahirizwa, nabo nyine ubwabo bakiyubaha, kuko urumva iyo amaze kunywa nk'ibiyayuramutwe umwana, iyo ataja kw'ishure, umwana atavugwa, murumva neza yuko. Araba akiyumvira ati agateka kanje ntikubahirizwa. Nivyo rero dushaka yuko aba bana bagiye kutubera abambasadere, bagiye kutubera donc abigisha, kuko ico twatanguye gukora, twatanguye kurobanura abana dukeneye. Ubu rero mu nyuma tuca tugenda kwigisha abandi muri rusangi muri quartier.